Саха телевидениета эрдэһит көрөөччүлэри бука барыгытын үөрэ-көтө уһугуннарар. Эһигинниин бииргэ баарбын мин ыытааччы Пелагея Буртахова бүгүн номнуо от ыйын бэһис күнэ саҥа нэдиэлэ саҕаланна, бэнидиэлник сарсыардата. Бүгүн аан дойдуга тулалыыр эйгэ күнэ уонна Арассыыйаҕа полиция төрүттэммит күнэ. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ тон Бэрдьигэстээххэ бу нэдиэлэҕэ Саха сирэ оттон бу Бэрдьигэстээххэ буолар Манчаары оонньууларынан олоруохпут. Ол курдук Бэрдьигэстээххэ ыытыллар Манчаары оонньуулара спорт национальнай көрүҥнэрин эһиги Якутия сүүрбэ түөрт, Саха национальнай көрдөрүһүнэр компания уонна Маман ханаалларга быһа эфиргэ көрдөрүөхтэрэ, ону тэҥэ Тэтим радиоҕа иһиллиэҕэ. Спортивнай тэрээһин Горнай улууһун Бэрдьигэстээх сэлиэнньэтигэр көрөөччүтэ суох ыытыллыаҕа, онтон сарсыҥҥыттан күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күнү Бэрдьигэстээхтэн көрүөххүт. Ол курдук Саха национальнай көтөр компания үлэһиттэрэ номнуо Бэрдьигэстээххэ тиийдилэр уонна дьэ бу күннүктэри уонна быһа эфирдэри тэрийэргэ анаан дьэ бу бөлөх баран үлэтин номнуо саҕалаан эрэр. Спартакиадаҕа аналлаах эфирдэр от ыйын алтыс күнүттэн саҕалаан көстүөхтэрэ. Көрөөччүлэр Манчаары оонньууларын үөрүүлээх аһыллыытыгар уонна сабыллыытыгар театрализованнай туруорууну, ону тэҥэ оҕунан ытыыны, чэпчэки атлетиканы, ыстаныыны, национальнай многоборьены, мас тардыһыытын уонна ат сүүрдүүтүн көрүөхтэрэ. Быһа эфир от ыйын сэттис күнүгэр олохтоох бириэмэннэн 9 чааска саҕаланар. Онон биһиги каналбытын кытары бииргэ буолаарыҥ диэн бука баргытын биһирэмнээн ыҥырабыт. Дьэ күн ахсын биһиги ардахпытын кэтэһэбит. Бэҕэһээ түүн ото бу Дьокуускай куоракка кыралаан ардаабыт. Ото бүгүҥҥү күҥҥэ халлааммыт хайдаҕай куйаас дуу, ардыыр дуу, һуох дуу. Ону дьэ күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр туох диэн сабаҕалыыллар эбитий? Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда алта чааска киин улуустарга 25, күнүс 31 градуска тиийэ тиийэр. Илин эҥэр улуустарыгар алта чааска 25-26, күнүс 31-33 градус куйаас. Соҕуруу улуустарга сарсыарда алта чааска 19-21, күнүс 25 градус сылаас. Бүлүү бөлөх сүнньүнэн 17-22, күнүс 24-29 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 21-22, күнүс 29 градуска тиийэ сылыйыа. Арҕаа улуустарга 17-19, күнүс 23-26 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 30 градус, күнүс 33 градус куйааһырыа. Дьааҥыга 22 градус сылаас, сарсыарда 6 чааска күнүс 26 буолуо. Хотугулар-арҕаа улуустарга 17-9, күнүс 16 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 19 градус сылаас. Салгын баттааһына 743 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 50 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Тыал күүһүрэр кэмигэр 15-20 метрэҕэ тиийиэҕэ. Быстах, этиҥнээх ардах түһүөн сөп диэн сабаҕалыыллар уонна бүгүн күнүс сүүрбэһэттэ, 29 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Киһи оттаһассыарда эрдэ тураат хайаан даҕаны илиитин, атаҕын хамнатыахтаах дииллэр. Ол эбэтэр сэрээккэлиэхтээхпит. Өскөтүн эһиги күөх экраҥҥыт иннигэр олорор буоллаххытына, аҕыйах мүнүүтэни эккитин-хааҥҥытын уһугуннарар, чэбдигирдэр хамсаныылары биһигини кытары тэҥҥэ оҥоруҥ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр! Биһиги билигин бары бииргэ дьарыктаныахпыт, миигин баһаалыста үтүктүҥ. Атахпытын киэҥ туттабыт, уонна миигин үтүктэбит, бары бииргэ хамсаныаххайыҥ. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Тобукпутун көтөҕөбүт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Аны билигин атахпытын туора көтөҕөбүт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Уларытабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Үтүктэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Миэститигэр хаамабыт, тыыммытын ылабыт. Халҕыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Илиибитин. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Тобук. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Улартабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Хаамабыт. Түргэтиибит. Түргэнник, түргэнник. Тыыммытын ылабыт. Кырата кыстаныахха. Миэстэҕэ. Атахпытыгар. Илиибитин. Манан биһиги дьарыкпыт бүттэ. Маладьыастар бары уһуктууккут буолуо эрэнэбин, көрсүөххэ диэри. Дьэ тигирдик оттон биир эмит киһи биһиги хэрээккэбитин тэбис-тэҥ үтүктүбүтэ буолуо дии саныыбыт. Өссө биирдэ саҥа күнүнэн, саҥа нэдиэлэннэн күндү көрөөччүлэрбит. Отто билигин биһиги Аргыс кредит сонуннарын билээри, иһитиннэрээри биһиэхэ кэллэ. Аргыс кредит толорооччу дириэктэрэ Ольга Прокопьева. Ольга үтүө сарда. Дьэ туох онуннааххыт? Дьэ, биир бастакы хонуммутунан буолар, бу курдук биһиги хас квартал ахсын таһаарар, бэйэбит суруйан таһаарар сурунаалбыт буолар. Бу сурунаалбытыгар биһиги пайщиктарбыт ситиһиилэрин, кинилэртэн интервью ыламмыт, манна барытын ис хоһоонноон үчүгэйдик суруйан таһаарабыт. Ону таһынан бу манна туһалаах сүбэлэр, аргыс киди хайдах улаата турара, туох хайдах ол улаата турара маннык сыыппараларынан көрдөрөммүт. Бу курдук сылга түөттэ квартал ахсын Квартал ахсын таһаараммыт дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатабыт. Бу журнал босхо буолар. Хас биирдии офистарбытыгар баар буолуохтара. Сотору кэминэн улуустарбытыгар Дьокуускай куоракка Аммосов уон аҕыска уонна Ойуунского түөрт уже бааллар. Кэлин ылыахха сөп. Бу манна былааны биһиги оттон пайщиктарбыт олохторун уонна араас сүбэлэрин оҥорон таһаарабыт. Бу былааны биһиги пайщикпыт Семен Луканси. Кини кини буоллаҕына кини айар үлэтин туһунан уонна тупсанан хайдах олорорун көрөрүн барыта манна сиһилии кэпсээн интервью курдук оҥорон таһаардыбыт. Оннуттан от ыйын сэттэ күнүгэр күүтүүлээх кэтэһиилээх ыһыахха анаммыт розыгрышпыт буолаары турар. Оттон бу манна уже купоннары хомуйан бүппүппүт. От ыйын сэттэ күнүгэр күнүс үс чааска Инстаграм сирэйбитигэр бу үөрүүлээх кэммит буолуоҕа. Бүгүн сарсын бириистэбит барыта бэлэм буолуохтара, ону барыта Инстаграмҥа таһаарыахпыт. Бары кэтээн көрөллөрүгэр ыҥырыам этэ. Оттон уонна хайын үгэнэ, ол иһин бу от ыйын бүтүөр диэри сайыҥҥы үөрүү диэн уон барыһын годовой ставкалаах уурунуу баарын биллэриэхпитин баҕарабыт. Хэп, уонна оттон хас биирдии киһи куруук эдэр сылдьыбат, куруук куруук үлэлии-хамсыы сылдьыбат, ол гынан баран кини бу эдэр сылларын баттаһан кырдьар сааһыгар хаччылаах буолуом этэ диэн мунньаларыгар ыҥырыахпытын баҕарабыт. Ону ол мунньарга былааны курдук финансовое планирование диэн маннык маннык туох баар. Былаан бар. Бу маннык бу манна былааны хас биирдии киһи уоттаан куруук кэпсиибит чыдаастахпытына дохуоппутун өрүсхоппутун суоттуохтаахпыт диэммит. Ол ону суоттаан-суоттаан бараммыт манна бу курдук трекергэ хас биирдии көмөтүн бэлэтээн иһиэхпит. Ээ, хата наһаа үчүгэйдии. Аха, бу маны мин эйиэхэ хаалларып, ону туһанаҥҥын эн эмиэ баҕа санааҕын Маны хайдах эпкэ гынабытый? Аха, бу манна бастатан туран дохуоппутун барыта суруйабыт, онтон расходтарбытын суруйабыт. Бу дохуоппут сумматыттан расходпутун көҕөртөхпүтүнэ сумма таххахтаах. Ол суммабытын ыйын ахсын уурунан иһэбит, онтон манна бу күннээҕи. Холобура, бытахай хаччынан уган истэхпитинэ игин маннык хас эрэ сумма таххахтаах. Хатан хаан тириһин эбитте. Аны туран ити Сорох дьон дьиэ кэргэн чектарын мунньаллар эбитэ. Төһөнү бараабыттарын, күҥҥэ төһөнү барыылларын билиҥҥи хайыҥҥы кэмҥэ ити оҕолорго суох ыларга диэн, мороженое ыларга диэн үлүгэрдээх хаччы барар дииллэр. Эбэһээт оннук буолар. Онутун чегы киһи маннык Тоҕо мунньар тойох кини көрүөн баҕарар буоллаҕа дии. Кырдьыктыы мин бу ый иһигэр төһөнү барар эбиппиний диэн. Ото билин барыта телефоҥҥа, карточкабыт телефоҥҥа баар. Били көрө сылдьар курдукпут эрээри кырдьыктыы хас хаччыны барарбытын биһи билбэппит. Ол иһин чек хомунар эмиэ наһаа наада. Аха. Ото хаамай холобур эһиги иһин мониторинг курдук үөрэтэн көрөргүт буолуо дии хаччыны кытта үлэлэһэр дьон. Ханнык дьыл кэмигэр быдан дьон хаччы барыыра буолуой дии саныгын? Сайын бу. Тоҕо? Сайын барыы кэлии элбиир. Хөп, той оны оҕолор үөрэхтэрэ игин бүтэр буоллаҕа дии. Оҕолор үөрэхтэрэ бүтэр, оҕолор эбэтэр даачаҕа бараллар, эбэтэр дьиэҕэ сыталлар, эбэтэр бэйэҕэ эһээҕэ бараллар дии. Ол иһин булаана оҕону хааратаары төрөппүттэр лааҕыр көрдүүллэр. Бу лааҕырдар бутанна хаччылаах буолаллар. Эбэтэр итинник оҕону сааратар оҕону били маннык көрөр истэргэ элбэх хаччы баранар. Аны билигин биһиги оттон кэнники олус элбэхтэ аргыс кредит диэн истэбит өссө ити Дыгын оонньууларыгар көрөммүн эмиэ дьэ билэр киһим турар эбит диэммин наһаа көрөммүн үөрбүтүм. Ото маныаха буоллаҕына эһиги пайщиктаргытын кытары хайдах үлэлэһэҕитий? Билигин бу хаҥа көрөр дьон холобур ээ манна бара сылдьыахха баар эбит дии ини хайдах быһыылаахтык буолара диэн өссө биирдэ өйдөтүөҥ да. Биһи пайщиктарбытын биһи хайдах тэҥ үлэлэһэҕитий? Аха, биһиги буоллаҕына оттон хас биирдии биһиэхэ үскэ кэлбит киһини кытары биһи бу курдук дохуот расход суоттааммыт, кини туох ыаллааҕын-оруктааҕын билэммит, бу ыалга орукка хайдах мунньуон сөбүн сүбэлээммит, киниэхэ табыгастаах программа талан биэрэбит. Оччоҕуна бу киһи буоллаҕына бэйэтэ толкуйдаан, араҥалаан көрөн сөбүлэһэр эбэтэр сөбүлэспэт. Ото хас биирдии киһи сөбүлэһиэхтээх диэн буолбатах. Тоойохно кини бэйэтин хаччытын бэйэтэ суоттаан суоттаан ырытан көрөр ырытар. Ол иһин буоллааны биһи киниэхэ маннык көмө буолуон маннык ыйан кэрдэн биэрэбит. Бу курдук мустаххына, бу курдук оҥордоххуна эйиэхэ табыгастаах буолуо диэммит. Оттон онно үлэбит сыала-соруга хас биирдии Сахабыт сирэ, Сахабыт сирин киһитэ, олохтооҕо бары сыаллаах-соруктаах, дьоллоох буоларыгар ситиһэбит. Себотун жити журнал таһаараргытын мин хайгыы көрдүм. Ити кварталга биирдэ таһаарабыт. Кварталга биирдэ таһаарабыт. Бу манна оттоуна бу арааһаны статьялары суруйабыт. Бу статьялар бартын бэйэбит суруйабыт. Ол кэнниттэн офицер тэрилтэҕэ бэчээттэтэн таһаараммыт бу маннык тарҕатабыт. Аны пайщиктар инне таһыгар хата журнал таһыгар таххалар интириһинэй баайбыт. Ону боллаана бу конечно же бу манна таһаарарбыта сөбүлэҥин ылабыт. Ыллыбыт да таһааран кэбиспэппит. Үлэ үлэ барар, сөбүлэҥ барар. Ол сөбүлэҥ ылыллыбытын кэнниттэн биирдэ манна таххар. Бу иһигэр манна бу кини эрэ буолбатах, манна өссө бу Ольга Шерстяникова диэн чайный кофейный дом тэрилтэ хаһаайката, кини эмиэ биһиэхэ пайщик буолар. Кини эмиэ бу үлэтин туһунан үчүгэйдик сиһилии кэпсээбитэ. Бу бу манна туран ааҕан маннык журналы таххыбытын кэтээн мунньар дьоннор бааллар. Бу кинилэргэ туһаайан этэбит. Аха, оны кэлэҥҥит элбэх паайын ылааччылар игин, тарҕатааччылар бээлэргэр игин. Бу бу журналбытын биһиги 2018 сылтан таһаарабыт. Кварталга кварталга Таххыбытар ааппыт эбит Аха. Аны турантан аадырыскытын, оннотон улуустарга эмиэ баарбыт. Улуустарга барбыт. Бүлүүгэ, Ньурбаҕа, Майаҕа, Орто Халымаҕа, Баатаҕайга, Белай Гораҕа, Өлөөҥҥө, Эдьигээҥҥэ барбыт. Дьокуускай куоракка Аммосова 18, үс дробь 4 кабинекка, эбэтэр Ойуунского 4, үһүс этээскэ барбыт. Онута түмүккэ көрөөччүлэргэ тугу этиэххиний? Ото бүгүҥҥү күҥҥүт туһалаах буоллун, хас биирдии күн туһалаах буоларыгар баҕарым этэ. Оннуттан харчы диэн баран наһаа галыймаҥ. Харчыны киһи харчы хоттонору сөбүлүүр, харчы мунньулларын сөбүлүүр. Онон мунньаҥҥыт баҕа санааҕытын тиэрдиэ баҕарым этэ. Манна көрөөччүлэр этэллэр эбит. Ити карточка баар буолан хаччы төһө бараммытын билбэт буолбуппут. Устан баран туттар ордук буолбатаҕа буолуо. Устан баран туттар ордук бөҕө буоллаҕа. Э, оннук ордук да. Оннук ордук. Карточкаҕа төһө барарын билбэккэҕин билэ сотору ыытан Автоматом, автоматом тута сылдьаҕын. Тутан, маннык танаах тута сылдьаҥын туттарыҥ эйиэхэ ордук үчүгэй буолар. Быдан табыгастаах буолар бу дии. Сөбжетон Ольга бу сырда кэлэн туһалаах сүбэлэриҥ иһин эйиэхэ махтанабыт. Онутон бу хаҥа хурунаал таххыбыт эбит. Маны буола офистартан бараҥыт эһиги көрөҥҥүт буор босхо биэрэҕиппатта дии. Аха көрөҥҥүт араас бу хаччыга сыһыаннаах сүбэлэри, дьон ханаатын эһигиннэ көрөҥҥүт ылыаххытын, көрүөххүтүн сөп буолар. Себотон билиҥҥи кэмҥэ, сайыҥҥы кэмҥэ оҕолор оскуолаларын бүтэрэр кэмнэрэ, төрөөбүт күннээхтэргэ онуоха буоллаҕына били куйаас сатыылаата диэбиккэ дылы золотникка эмиэ дьэ куйаас чэпчэтиилэр буолбуттар эбит сөп. Маныаха буоллаҕына биһиги корреспондеммыт баран дьэ золотниктар дьэ хайдах үлэлии-хамныы сылдьалларын баран билистэ. Чэпчэтиллибит сыана хас биирдии атыылаһааччыны үөрдэр. Ол курдук киин куоракка маннайгы ювелирнай дисконт-центр арылынна. Киирэҥ, билсиэҕиҥ. Дисконт кииннэр дойдубут үрдүнэн атыылаһааччылар киэҥник туһанар сирдэрэ буолар. Онон киин куораппытыгар маҥнайгы «Золотник» ювелирнай дисконт киинэ бүттүүн республика олохтоохторугар кэрэ симэхтэри удамыр сыанаҕа атыыга таһаарда. Манна быыстала суох бары көмүскэ 70%, онтон туттуллубут көмүскэ 5 бырыһыаннаах чэпчэтии көрүллэр. Кыһыл көмүс сыап граммын 2008 мөһөөххө, уруу бэһилэҕин граммын 43 мөһөөх солкуобайтан саҕалаан атыылаһыахха сөп. Дисконт кииҥҥэ бэлэх сертификаттара, ону тэҥэ атастаһыы өҥөтө үлэлиир, үрдүк хаачыстыбалаах туттарыллыбыт көмүс ыраастанан, удамыр сыанаҕа иккис тыыннанан атыыга тахсар. Грамма 2008 мөһөөх солкуобайтан саҕаланар. Биһи филиалбытыгар кыһыл көмүскэ сахалыы симэх араас көрүҥэ баар. Холобура, бу наһаа кыраһыабай маннык ытарҕа скидкаланан грамма 3 6 мөһөөх буолар. Далбар хотуттарга, кэрэ аҥардарга хоһуун эр бэртэригэр анаммыт, уурбут-туппут курдук ураты уран оҥоһуулаах, алмаас таас кырпаҕынан кылабачыйа оонньуур кэрэ симэхтэри харах хайҕыы көрөр. Золотник дисконт киинин кыһыл уонна үрүҥ көмүстэн оҥоһуллубут симэхтэрэ чугас дьоҥҥутугар үйэ тухары хаалар кэрэ бэлэх. Сахабыт сирин олохтоохторун биһиги саҥа арыллыбыт Золотник дисконт центрыгар ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, ото билигин төрөппүттэргэ, оҕолорго олус долгутуулаах кэм. Инники дьылҕабытын, идэбитин, үөрэхпитин хайдах талабытый диэн толкуйдуу сылдьар буолуохтаахтар. Билигин номнуо дөкүмүөннэри араас үөрэхтэр ыла тураллар. Ону хас биирдии оҕо иһин биир долгуйар, ханнык идэни талабыный диэн. Маныаха олус наадалаах эһиэхэ иһитиннэрии уонна ыалдьыт кэлэн олорор. Ол курдук профориентация 2021 диэн дьаарбаҥка бүгүн буолаары турар. Онуоха бүгүн дьэ бу дьаарбаҥканы дьэ тэрийэр, бу дьаарбаҥка бэрэссэдээтэлэ Алексей Кычкин бүгүн биһиэхэ устуудьуйаҕа дьэ бэйэтинэн кэлэн олорор. Ити сарда. Ити сарда. Наһаа маладьыастаргыт бу оҕолорго, төрөппүттэргэ туһалаах дьыаланы оҥороҕут. Бүгүн буолар диэн дии. Бүгүн ханна буоларый, хас чаастан? Аха. Бүгүн Дьокуускай куоракка сарсыарда 9 чаастан билигин уже сотору саҕаланар. Киэһэ 7 чааска диэри. Ханна буоларый? Орджоникидзе болуоссакка. Саха театр аттыгар. Орджоникидзе болуоссатыгар сарсыарда 9 чаастан киэһэ 7 чааска диэри дьаарбаҥка буолар. Бу дьаарбаҥкаҕа туох биһигини күүтэбитий бараммыт дьэ төрөппүттэр оҕолор дьэ тиийиэхпит дьэ онно туох идэлэр бааллар. Ханнык идэлэр? Идэлэр бааллар, идэлэр элбэхтэр. Үөрэх үөрэхтэр араас куораттартан, Саха сириттэн университеттар, институттар, академиялар, техникумнар, колледжтар араас сиртэн барытыттан биир сиргэ палаткаларга олороннор вопростарга эппиэттииллэр уонна бэйэлэрин эппиэтинэстэригэр өссө документ ылыахтарын сөп. Төһө үөрэх кыттыһара былаананарый? Сүрбэ үс участник уопсайа бар. Саха сириттэн Красноярскайтан, Владивостоктан уонна Хабаровскайтан. Хабаровскайтан эмиэ бааллар да. Сеп аны туран целевой диэн үгүс дьон наһаа интириһиргит. Сеп быйыл целевой элбэх бюджетнай миэстэ элбэх диэн истибиппит Маныаха хайдаҕай? Биһиги дьаарбаҥкабытын уопсайынан 2016 сыллаахтан ыла үөрэҕирии уонна наука министерствота өйүүр күүскэ. Чуолаан эттэххэ, бастакы заместитель министрга Присяжный Михаил Юрьевич барҕа махталбын киниэхэ тиэрдиэм этэ. Ити кинилэр министерстволарыттан дьаарбаҥкаҕа отдел высшего образования и науки диэн бар и центр сопровождения целевой подготовки диэн. Ол олортон специалистар кэрэннэр эмиэ абитуриеннарга, төрөппүттэргэ элбэх информацияны этиэхтэрэ. Россия үрдүнэн уопсайа үгүс улахан федеральнай уонна государственнай университеттары кытта кинилэр үлэлииллэр бииргэ. Онно элбэх целевой миэстэ баара чуолкай. Бу именно идэлэргэ самай востребованный диэн этэр кыаҕым суох. Оҕоттон тутулуктаах. Аха. Аны туран ити кэнники кэмҥэ үөрэх хаачыстыбатын көрөр эбит буоллахха, 100 баалга суруйбут оҕолор эмиэ элбэхтэр. Аны туран ити дьаҥ кэмэ үөскээн аҕыйах баалга суруйбуттар эмиэ бааллар дии. Маныаха буоллаҕына ити үрдүк үөрэххэ киирэргэ өскөтүн эн ЭГИЭҕэ баалыҥ аҕыйах буоллаҕына, хайдах эрэ маннык киирсэн хаалыахха сөп, миэстэ таххан хаалар түгэннэрэ бааллар да эн тэҥҥэ уруккуттан бу үөрэххэ туттарсааччылары кытары тэҥҥэ үлэлэспитдээҕит эмиэ сурунааллааххыт дии. Кэтээн көрдөххүтүнэ хайдаҕый? Билигин наһаа долгуйаллар, баалбыт аҕыйах буолан хаалбыт. Холобур, билигин оҕолор 100 бааллаах буоллахтарына, сорох оҕолор түөрдүөн, биэһин бааллаахтар. Бу орто эрэ үөрэххэ тиийэллэр дуу хайдаҕый? Үөрэххэ киирии уларыйыыта быйылгыттан инники сылларгыта тэҥнээтэххэ быдан элбэх. Оҕо өскөтүн инники бастаан биир бэйэтин баалын күүһүн, уоҕун, баалларын учитывайдаан баран биир үөрэххэ, хас да үөрэххэ биэрэн баран ханныка да киирбэххэ буолан баран приказ тахсыбытын кэнниттэн өссө иккис волна платнайдарга киириэн сөп эбэтэр бэйэтэ били арыйы намыһах техникумҥа эбэтэр колледжка вуз кэнниттэн бэйэтин холоннор буоллаҕына быйыл оннук диэн суох биир чыһыланнан университеттар бары ылыахтаахтар онно оҕо буллаана кэтии сылдьар бэйэтин испиэһэккэ сайтарыгар Е Якутия портал нөҥүө эмиэ уонна сөп бу университеты чуолкай талабын диэн били согласие о намерении зачисления диэн илии баттаан уже биэрэн оригинал документарын оригиналларын биэриэн сөп. Онно биэрэн баран төттөрү санаммат кыайан. Мин эһиэхэ киирбэт эбиппин диир кыаҕа уже суох буолар. Аны туран ти уйулҕа үөрэхтээхтэрин кытары үлэ бүгүн Орджоникидзе болуоссатыгар ыытыллыа дуо? Ити самый сөп вопрос, баһыыба ыйыппыккар. Итиннэ быйыл дьаарбаҥкабыт особенноһа диэххэ да, профессиональный профориентатордар кэлэн олоруохтара. Центр опережающей профессиональной подготовки диэн арыллыбыта Саха сиригэр. Онно элбэх специалист, Республиканский ресурсный центр юные якутяне уонна Центр психолога-медика социального сопровождения. Ити тэрилтэлэртэн профессиональнай профориентатордар кэлэннэр уйулҕа да өттүнэн, кэпсэтии да өттүнэн кинилэри оҕолору маннык ыла көрсүһэ кэпсэтэ олоруохтара уонна кинилэр ханнык именно идэҕэ сөп түбэһэллэрин быһаара сатыахтара. Ити босхо да хайдаҕы? Босхо. Ээ, хата наһаа үчүгэй. Аны билиҥҥи дьаҥ кэмигэр дьолох чугас дьоһуктааххыттан бүгүн дьаарбаҥкаҕа наһаа элбэх киһи буолуо дии. Иннэ туох тугу көрөҕүтүй хайдаҕый? Ити эмиэ сөп ыйытыы. Бу саҥа Бу саҥа коронавируснай инфекция утары тэриллибит оперштаб биһиэхэ көҥүл биэрэригэр хайаан даҕаны стандарт тутуһахтааххыт диэбитэ. Уопсайынан уопсай правила оҥорбуттар ирдэбил. Онно баһаалыста бу кэлээччилэргэ, күөх экраны көрөөччүлэргэ көрдөһүөм этэ балтараа метрэ тэйэ сылдьыахтааххыт бэйэ-бэйэҕититтэн уонна мааскалаах сылдьыахтааххыт. Атыттары харыстыырга бэйэҕитин харыстанарга. Аны оҕо тиийэн баран хадыр манна ким биир оҕо аата оҕо буллаа дии. Төһө да 11 кылааһы, 9 кылааһы бүтэрэн эрэр буоллар, киһи хадыр маннык кыратык буккуллан ылыан сөп. Наһаа элбэх үөрэхтэр тураллар. Маныаха буолаа маннык кырага кинигэ курдук брошюралар, бу маннык идэлэр бааллар диэн дьиэтигэр баран арыы уоскуйан баран баран көрөрүгэр бэриллэллэр да. Биһиги биһиги дьаарбаҥкабытыгар сылын аайы каталог справочник диэн босхо тарҕанар эмиэ справочник баар буолар. Итиннэ кыттар кыттыбыт үөрэхтэр бары биллэриилэрэ, ханнык профессиянан быйыл үөрэххэ ылаллара, талаллара, туох требованиялаахтара, ирдэбиллээхтэрэ барыта сурулла сылдьар, онно эмиэ босхо кэлэн ылаллар. Уонна толкуйдуохтарын сөп бөҕө булааччы. Хайаан да бу дьаарбаҥка күнүгэр быһаарыныахтаахтар диэн буотах. Онно Мин сүбэлиэм этэ дьаарбаҥкаҕа кэлбит оҕоҕо уонна төрөппүттэргэ уонна урут инники бүтэрэ сылдьыбыт оскуоланы бүтэрбит дьоҥҥо быйыл үөрэххэ киирэллэригэр ыксаабакка хас биирдии палатканы барытын кэрийэн, көрөн быһаарыныы ылыныахха наада. Ити наһаа улахан эппиэтинэстээх быһаарыныы киһи олоҕор уопсайынан. Оннук халгыы хайдах барагна уонна хаамай күндү төрөппүттэр уонна оҕолор били Киһи сүрэҕэ туга этэринэн. Холобур, киһи үлэтигэр үөрэ-үөрэ барар буолуохтаах. Маннык кэмҥэ оо, дьэ туох эрэ киирбит эрэ киһи диэн буолбакка, дьэ сөбүлүүр идэҕитин талаарыҥ. Онон то бүгүн Борженикидзе болуоссатыгар намно бу тоҕустан сотору ол 30 мүнүүтэннэн дьаарбаҥкаҕа ыксаабакка тиэтэйбэккэ тиийээриҥ уонна сэттэ киэһэ сэттэ чааска диэри ыытыллыаҕа. Алексей олус интэриэһинэйдик кэпсээтиҥ, махтанабын бу Хасар студияҕа кэлэн иһитиннэрбиккэр, кэпсээбиккэр. Онуттан биһиги махтанабыт, билигин салгыы баран иһэбит. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ саха дьоно сүрүннээн сайыҥҥы эрэ кэмҥэ үрүҥ илгэни үрүлүтэллэр эппиккэ дылы саамай үүт ыаныллар кэмэ. Онтон элбэх үүт ханна ылларый? Биллэн турар сайылыкка. Ол да иһин өбүгэлэрбит күөххэ үктэннилэр да сайылыкка көһөллөрө. Билигин да сайылыктарга үлэ күөстүү оргуйар. Аныгы сайылыктар хайдах үлэлии-хамсыы олороллорун Тыа сирэ рубрикаҕа көрүөҕүҥ. Ити сарсыарда буолуохтун Сахабыт сирин олохтоохторугар. Билигин үгүс киһиэхэ сайылык диэтэххэ хараҕар эргэ титиик былыргы дьиэ көстөн кэлэр. Ол эрэн билигин сайылыктар олох тэтимин кытта тэҥҥэ сайдаллар. Аныгы сайылыктар хайдах эбиттэрин дьэ билигин көрүөхпүт. Сунтаар улууһун Күндэйэ нэһилиэгин Сырдык аартык потребительскай кэпэрэтиибэ 2019 сыллаахха сайылыктааһын программаҕа киирсэн 3 мөлүйүөн 800 тыһыынча сууммалаах граны ылбыта. Ол түмүгэр Нэккэй сайылыкка титиик, үүт тутар дьиэ, үлэһиттэргэ анаан икки квартиралаах биир дьиэ тутуллубута. Маны сэргэ икки дьиэ өрөмүөннэммит. Уоннаттан бу молокопровод аҕалан туруордубут туохтан наһаа үчүгэй тэрилэбит. Ынаҕа миитэн сразу бу үүт тутар дьиэҕэ бар. Үчүгэйдэр үлэҕэ бэлэм тураллар. Билигин бу уже холботулаан киирэн барабыт. Зарядката тыыбыт. Ага, үчүгэйдэр. Манна режим доверия диэн туруттан барыларыгар. Уонна боллаҕынан маны дояркаларынан Оннара миэстэлэргэ илдьэн ыйаталаан кэбиһэбит. Бу аныгы аппарааппыт маннык. Ынахтарбыт ынара атын аппараакка үөрүйэх буоланнар улаханнык кыһаллыбаттар эбит. Аны бу аппараат атын атын туоҕунан ыыр эбит. Урут аппараат сүөтэни манныктардар буолла бу икки маннык гынар. Киһи ыырын курдук ыыр эбит. Оны кыһаллыбаттар бу. Манна үс ынаҕы киллэрэн баран үс биир, биир дайарка үс ынах холбоон кэбиһэр. Разу. Биир ынахта үүтү биэрэрин бартын көрдөрө турар. Билигин көрдөрүөҕэ. Ол иһин биир дынаҕынан хуруйабыт уонна бу бартын хуруйан иһэр. Аппараатын кэтэтки. Бу билигин ыата диэн бу. Разу молокопроводынан баран иһэр. Уонна хинни хуйара диэн бу баар. Онон ыстаран хууйабыт. Уонна мачаакканан хатар кэбиһэр. Уонна балла илиигинэн этэттээбэккин, илиигинэн тутуһуохтаах. Бэйэтэ манна этэттиир, этэттээтин диэн хайыыр, үүтүн бүтэрдэҕинэ хайыыр. Көрдөрөр уоттугар. Тубаннык доярка кэтэрдиэхтээх эрэ диэн. Ону бэрэбиэркэлээн көрдөхпүтүнэ үүтүнэйин ордорбат эбит. Айылыкпытыгар 95 сүөһү баар. От түөтүөннүк сыппыт. Тыаһа уонна хуох манна. Ыннара улахан тыастаах буола бу чуумпу дии. Ол иһин спокойно баатик турар бу. Уонна доярка аппаратын хууйбат оператор кэлэн илдьэ баран бэйэтэ хууйар иннэ. Үс араас уунан хууйар эбит. Содалаах, кислоталаах, онто куурдунар эҥин. Ити уубут постоянно баар. А уонна сыһынньалаҥ үүтэйин таспаппыт билиги. Бу маннык счетчигинэн ааҕыллар, төһө ынах ыаммыта иһин. Уонна бу манан пробатынан киирэн бу маннык барар. Бу маннык барар, уонна бу манан кэлэн бу, бу манна киирэр. Бу манна киирэн баран, бу аҥаарыгар тиийдэҕинэ автоматически бу насос хачайдаан бу маннык ыытар. Бу манан Бу манна молочныйга бу манна туохха үүт туох иһитигэр кэлэн манна түһэр. Дьэ бу курдук курдук титиик уонна үүт тутар дьиэ эрэ буолбакка, аныгы сайылыктарга оборудованиета барыта киирэр. Ол эбэтэр саҥа сайылыктар ынах ыыр аппараатыттан саҕалаан бары оборудованиенан толору хааччыллаллар. Хаҥабыт киирэммэн бастаанча киһи хайыыр бастаан тугу да гыныаххын билбэххин ол били хаҥ аппарааттары ийэн тыытыаххын куттанаҕын ыйытта ыйыт буолаҕын иин онтон чэ билигин үөрэнэммит билэбит уже үчүгэй ынахтарбыт иин киирэ үөрэнэн уже үлэ бара турар Үүппүтүн таскайдаабат үһү. Үүппүтүн иин таспаппыт просто киллэртиибит ыыбыт таһааран иһэбит главное маннык туохта үүттэрин хорунан иһиэххэ наада счетчиктарга Онно улахан оннук үлэ суох. Условия тэриллиитэ бу оҥорон таһаарыыга эмиэ улахан туохтаах оруоллаах. Бу курдук быйыл үүппүт аһара элбэх. Былырыыҥҥы сылга холоотоххо лаппа элбээтэ уонна качествота тубуста. Уонна үлэһиттэр аһара настроениелаахтар. Үлэлииргэ аһара баҕалаахтар. Хамнастаргар иһин туох эмит эбиллии эҥин диэбит курдук баар дуу или хайдах ахталларый? Хамнастара буоллаҕына ыабыт үүттэриттэн, ол иһин интэриэстээхтэр бынах элбэх үүтү биэрэрин. Төһөннөн элбэх үүтү ыыллар, кинилэр хамнастара холчоннор үрдүк буолар. Хайыҥҥа түөрөттөн биэһэн тыһыынчаттан түспэттэр. Ортотунан. Уксаа күҥҥэ эҥин төһө үүт ыанан киирэрий ыаххытыгар? Ото алта хайылыктаахпыт. Бу алта хайылыктан уонна бөһүөлэктэн күнүгэр 4 тонна үүт киирэр. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн уопсайа 355 сайылык баар. Ол иһиттэн 195 тэрээһиннээх хаһаайыстыба сайылыга, 339 үрүҥ илгэ пиэрмэтэ, 16 ыччат сүөһүнү эккэ бэлэмниир сайылык, 257 сайылык уот ситимигэр холбоммут. Быйыл уопсайа 403 тыһыынча кэриҥэ сүөһү сайылыкка тахсара былааннанар. Ол иһиттэн ыанар ынаҕа 19 тыһыынча. Маны сэргэ 2000 кэриҥэ киһи сайылыкка үлэлии тахсыаҕа. Үтүө сарданан сахабыт сирин олохтоохтору түтү рекламаҕа унтууну иин көрөн аһардыбыт этэллэр дьэ. Киһи сайыҥҥы кэмҥэ кыһыҥҥы таҥаһын атыылаһыахтаах диэн. Унтуу буоллун, хом буоллун киһи оттон хайыҥҥы кэмҥэ ылыахтаах. Маныаха оттон араас элбэҕити чэпчэтиилэр буолаллар эбит. Себото санатабын бүгүн номнуо биһиэхэ от ыйын бэһис күнэ, от ыйа дьэ саҕаланна. Онутон бу нэдиэлэ устата биһиги Манчаары оонньууларын Саха национальнай көдөрүһүтүнэр компания телевидениетынан уонна араадьыйатынан тэҥинэн көрүөхпүт уонна истиэхпит турдаҕа. Отто бүгүн биһиэхэ маныаха сиэттэрин ыалдьыт кэлиэҕэ, дьэ хайдах мэдээллэри туттараллар эбитий кыайыылаахтарга ол туһунан биһиги сотору кэминэн сиһилии билиэхпит. Сөп, биһиэхэ манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Сөп, эти профориентацияны ыйыппыттар хас чаастан диэтигитий? 9 чаастан киэһэ 7 чааска диэри уйулҕа үөрэхтээхтэрэ эмиэ бу ыйыппыттар босхо идэҕитин талан биэриэхтэрэ, эһиэхэ сүбэлээн биэриэхтэрэ. Уонуттан манна илдьиттэр бааллар кийииппитин, хаҥаспытын Хунтаар Туллукчаан уһуйаан иитээччитин Анна Владимировна Попованы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Кытаанах доруобуйаны Хадантан, Сунтаартан аймахтарыҥ ыыталлар. Күндү аҕабытын эһээбитин Георгий Семенович Исаковы аҕуһуон хааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибит. Көмөҥ, сүбэҥ, амаҥ ахсаабат кыһамньыҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит дииллэр. Кэргэнэ, оҕолоро, сиэттэрэ уонна хос сиэннэрэ. Дьэ ити курдук ото биһиэхэ илдьиттэрбит, көрөөччүлэрбититтэн кэлэ тураллар. Сеп, Саха сирэ көхтөөх, саҥа көрүүлээх ыччатынан баай диэтэхпитинэ арааската сыыспаппыт буолуо. Биир оннук киһинэн буолар эдэр, кэскиллээх фотограф уол Владимир Бочкарев. Кини туһунан Марианна Ефремова бэлэмнээбит сюжетын салҕыы көрүөххэ. Кэм кэрдииһи билбэт хаартыскалар. Сиргэ кэлэн ааспыт суолбут туоһулара хаартыскалар. Бу көстөр көрүөхтэн ураты хаартыскалары айылҕа кэрэтин, сүрэхтэр холбоһор түгэннэрин таас харах нөҥүө хатыыр киһиннэн буолар Уус Алдантан төрүттээх, илиитигэр фотоаппарат кыбыныылаах Владимир Бочкарев. Студенныы киирэн баран саҕалаабытым. СУФУга үөрэнэ сылдьан «Точка кипения» диэн ППО сиһигэр баар комиссия тэрийбитэ фотокросс диэн күрэхтэһиигэ күрэхтэһии онно кыттыбытым уонна ол ону кыайбытым. Ол улахан толчок буолбута. Онно кыттаммын приз хаччы биэрбиттэрэ, ол хаччыны мунньаммын бастакы фотоаппарааппын ылбытым. Биһээт фотограф буолуохтаахпын иин диэн оннук талбатаҕым. Мин санаабар ол ийэм урут дьарыктаммыт туга баҕар оруолу оонньообута буолуо. Улахан оруол студенныы сырыттахпына табаарыстарым фотографтар этэ эмиэ. Кинилэр эмиэ кырдьык бу эйгэҕэ сүбэлээн, анньан биэрэр буолуохтарын сөп. Ийэтиттэн талаанын бэриһиннэрбит Вова уол бэйэтин хайысхатын аргыый, аа-дьуо түһэрэ сылдьан булбута. Санаата сытар дууһата ылынар эйгэтин, сыбаайбаны түһэриини бу мин эйгэм диир. Свадьбалары түһэрэбин, love story, ону тэҥэ семейнай портреттары эмиэ түһэриэхпин сөп. Дьон маннык кинээх иэйиитин хабар, ол эмиэ үчүгэй баай момент. Элэккэй мичээрдээх Вова уол дьоҥҥо сыһыана да эйэҕэс, сымнаҕас. Ол да иһин буолуо кини түһэрэр дьоно арыллан, хаартыскалар эмиэ оннук буолаллар. Хас биирдии киһи биир хааска хатаан түһэр дии саныыбын мин. Хас биирдии киһи хайдах эмит подход буллахха үчүгдүк түһэриэххэ сөп дии саныыбын мин. Оннук камера иннигэр неловкость диэххэ неловкость үөскээбэтин туһугар клиеннары эрдэ көрсүөххэ наада, элбэхтик кэпсэтиэххэ наада, кэпсэтиэххэ наада, эн биир бэйэҕэр чугаһатыахха наада дии саныыбын. Олор киһи киһини биллэҕинэ уже арый Аһаҕастык сыһыаннаһар, куттаммат, арыый эрэнэр диэххэ сөп. На работу как на праздник диэххэ сөп. Үчүгэй баҕайы дьон үөрэрин-көтөрүн түһэрэр, оннук эйгэҕэ сылдьар. Бу курдук Владимир Бочкарев айар талаана сылтан сыл аайы саха алмааһын курдук чочуллан, үгүс кырыыланан, араас өҥүнэн чаҕылыйа оонньуур. Өссө даҕаны эн талааннаах тарбаҕаҥ, сытыы хараҕыҥ нөҥүө үйэтитиллэн хаалбыт айымньылаах үлэлэриҥ дьону-сэргэни кэрэҕэ кынаттыы, сырдыкка ыраахха угуйа турдун. Марианна Ефремова, Саҥа күн. Үтүө сарсыарданнан дьэ ыччат бырабыытылыстыбатын үһүс састаабын үлэтин түмүктээтэ. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ Саха Республикатын ыччат бырабыытылыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Василина Лукина бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Дьэ элбэх үлэ-хамнас ыытылынна быһыылаах. Ордук ханнык хайысхалары хабаҥҥа үлэлээтигитий? Иллэрээ күн, от ыйын үс күнүгэр биһиги уопсайа үлэлээбит 11 сыла буолла. 2010 сыллаахха от ыйын үс күнүгэр ыччат бырабыыталыстыбата олохтоммута. Онтон билигин бу биһи үлэлии сылдьар үһүс состав диэммит. Биһи 2018 сылтан от ыйыттан үлэлээн хаалаабыппыт. Үлэлээбит номнуо үс сыл буолла. Уонна бу ыйынан түмүктүүбүт. Онтон дьэ хаҥа конкурс биллэриллэн хаҥа состав үлэлээн хаалыаҕа. Онтон үс сыл олус түргэнник ааһан хаалла. Биһи онтон сүрүн хайысхабыт диэн проектнай үлэ. Бу үлэҕэ сыл ахсын отуччака бырайыагы олоххо киллэрэн истибит. Ону таһынан кадровай үлэнэн дьарыктанныбыт, экспертнэй, аналитическай үлэнэн уонна улуустары кытта үлэни ыыттыбыт. Ити уларыйа тураллар диэн эттигитти, ити хастаап уларыйыытын туһунан биһиэхэ кэпсииргит буолар. Бу наһаа интириэһинэй. Холобур, хастаап хас сыл буола-буола уларыйарый уонна хайдах талалларый? Үс сыл буола-буола состав уларыйар, саҥа состав куонкурус түмүгүнэн. Ол иһин буолла онтон билигин телевизорга эдэрчиттэр көрө олороллоро буолуо. Эһиэхэ эмиэ билигин бу саҥа общественнай түмсүүгэ саҥа составка үлэлиир кыах бэриллэр. Кыах бэриллэр. Бу күннэргэ куонкурус биллэриллиэҕэ, аһаҕас куонкурус 35 сааһыгар дылы ханнык баар хайысхаҕа үлэлии сылдьар эдэр ыччат бу конкурска кыттыан сөп. Кини туох эрэ идеялаах, проекттаах буоллаҕына, кини конкурсу ааһан составка киириэн сөп. Э, ото бу составка киириэһин киһиэхэ тугу биэрэр? Онтон мин бэйэм тус бэйэм туһунан этиэхпин сөп буолуо. Мин холобура ыччат бырабыыталыстыбата алта сыл сырыттым. 2015 сыллаах икки составка киирбитим. Бастатан туран, онтон мин Бэйэм олус элбэх идеялаахпын, проектордаахпын, онон олоххо киллэрэр площадка буолла миэхэ. Бу ыччат бырабыыталыстыбатын нөҥүө министерстволарга, атын да органнарга санааҕын этэр, идеяҕын этэр быдан чэпчэки. Ол иһин буолла бу олус элбэх проекторым олоххо киирдилэр. Уонна оттон биллэн турар бу карьераҕа эмиэ көмө буолар. Бу ыччат бырабыыталыстыбатыгар үчүгэйдик үлэлиир ыччаттары бэлиэтии көрөллөр. Ол иһин буолла онтон кимиэхэ эрэ оннук шанс буолуон сөп. Уонна онтон саамай сүрүнэ мин бу алта сыл иһигэр тэҥҥэ үлэлээн, бэйэм курдук онтон эмиэ инициативнай, активнай позициялаах ыччаттары кытта билсэн, доҕордоһон бу олоҕум устун тэҥҥэ хардыылыыр атастарбын буллум. Наһаа үчүгэй. Аны бу бырабыыталыстыбаҕа үлэлии хаалар. түгэн көстүөн сөптө холобур бу эдэр ыччакка. Холобур бэлиэтии көрдөхтөрүнэ наһаа идеялаах, үлэлиир, хамныыр киһи буола сөбүлээтэхтэринэ үлэҕэ ылыахтарын сөп буолуо да? Хайдаҕа ити өттүтүгэр? Оннук холобурдар бааллар. Холобурун билиҥҥи бырабыыталыстыбаҕа хас даҕаны үлэлии сылдьар министрдэр кинилэр ыччат бырабыыталыстыбатыттан тахсыбыттара. Холобура бу үөрэҕирии министра Михаил Сивцев, транспорт министра Владимир Сивцев, тутуу министра Павел Кылачанов бу кинилэр бары ыччат бырабыыталыстыбатыттан тахсыбыттара. Аха. Аны хаамай киэн туттар маннык бырайыактаргыт ханныктар холобур олоххо киирдилэри? Онтон үөрэ кэпсиирэ. Федеральнай таһымҥа хас даҕаны проекттарбыт араас конкурстары кыайбыттара. Холобура, Академия лидера диэн проекпыт Росмолодежь бүтүн Россиятааҕы конкурсун кыайан гран ылбыта. Бу гранынан биһиги АГАТУ баазатыгар устудьуоннарга форум ыытаммыт, студенческий клуб тэрийбиппит. Бу клубпут билиҥҥэ дылы үлэлии турар. Тыаттан кэлбит ыччаттары лидерскэй качестволаах буоларга үөрэтэбит. Ону таһынан билигин үлэлии сылдьар проектаахпыт «Пуск» диэн передвижной учебно-строительный комбинат диэн этэр расшифровката. Бу проегынан улуустарга таххан ыччаттары, нэһилиэнньэни рабочай профессияларга үөрэтэбит. Холобура, быйыл буолла хаҥа хаҕаламмыта ити проект. Бастаан Горнай улууһун кытта үлэлэстибит. Биллэн туран, бу Манчаары оонньууларыгар хас даҕаны социальнай объекттар тутуллуннулар дии. Ол иһин рабочай профессиялар наадалар диэн тэҥ бастаан бу Горнай улууһун кытта үлэлээн 16 киһини сварщик үөрэҕэр үөрэттибит бу саас. Онон ол үөрэнэн бараннар хас даҕаны киһи сразу үлэлии киирбитэ сварщигынан. Ол иһин онтон бу проекпыт туһалаах дии санаатыбыт. Уонна онтон биһи холобура бу састаахпыт төһө да бүттэр, саҕалаабыт проекттарбыт тиһэҕэр дылы тиийиэхтээхтэр. Ол иһин бу проект эмиэ онтон салҕаныаҕа. Аны туран сүрүн тэрээһиннэри биһиэхэ сырдатарыҥ буоллар. Холобур, билигин дьаҥ кэмигэр буолан, холобур, ыччаты кытта үлэлиир, тэҥинэн көрсөн олорор үлэлиир ыарахаттардаах буолуо дии. Оннук аһа. Онтон бастаан биллэн турар былырыын хаҥа пандемия хаҕаламмытыгар хайда эрэ бастаан киһи үчүгэйдик ханна барыан кэлиэн билбэт тэрээһиннэр буоллар дуу, Олох тохтоон хаалбыт курдук. Тохтоон хаалбыта бастаан. Ол саҕана биһиги былырыын бастакынан республика таһымыгар ыччаттарга онлайн форум тэрийбиппит. Бу форумҥа онтон арааһынай площадкалары тэрийэммит эмиэ ыччаттары кытта кэпсэппиппит, үөрэппиппит, экспертары ыҥырбыппыт. Ол кэнниттэн дьонтон бары арааһынай онлайн форматтаах арааһынай тэрээһиннэри ыытан киирэн барбыттара. Онтон бу билигин көрөбүт дии, кыра-кыралаан тэрээһиннэрбит онтон буолаллар, форматтара арааһынай, арааһынай да буоллар дии. Аха. Аны туран буоллаҕына ити эдэр ыччат ити бырабыыталыстыбаҕа киирэрэ интэриэһиргээбит буолуохтаахтар сөп. Маныаха бу тэҥҥэ эһигини кытары үлэлэһэллэригэр маныаха үгүстэрэ буолла туох идэлээх дьон буолаллар. Холобур, эдэр ыччат холобур 35-гэр диэри номнуо үлэлээх эмиэ буолуохтарын сөп буоллаҕа дии. Онтон үгүстэрэ холобур билигин ылан көрөҕүн. Бу билиҥҥи хастаабы ылан көрдөххүнэ эдэр ыччат тугунан бээлэр эрдэттэн дьарыктана сылдьыбыт дьон кэлэллэр эбит. Онтон үгүстэрэ да буолбакка бары ыччат бырабыыталыстыбалара үлэлиир ыччаттар бары сүрүн үлэлээхтэр. Бу биһи общественнай нагрузкабыт буолар. Онтон биһи буоллаҕына арыый равномерно туох баар хайысхаттан барытыттан ыччаттары хомуйа сатыыбыт. Тоҕо диэтэххит бу ыччат правительствота министерстволар кытта барыларын кытта үлэлэһэр, барыларыгар биһи этии киллэрэбит, идеялары киллэрэбит. Ол иһин Туох баар отрасльтан барытыттан биһиэхэ идеялаах, инициативнай ыччаттар наадалар. Дьэ, маны истэн оттон биһи көрөөччүлэрбит интириэһиргээбит буолуохтааххыт. Ону хантан билсэллэрий? Онтон бу нэдиэлэ иһигэр биһи официальнай сайтаахпыт Сахагов площадкатыгар онно биллэрии таһаарыахпыт, онно этаптара, сроктара барытын онно сайтка киллэриэхпит. Сайтан сиһилии билиэххитин сөп эбит. Василина, бу үтүө сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабыт. Онуттан үлэҕит түмүктээх буолун уонна бу маннык хамаан хайыҥҥа кэмтэн дьэ күүс ылаҥҥыт, араас элбэх идеялар киирэннэр олор барытыттан олоххо киирэ турдуннар. Махтал. Себотон дьэ күндү көрөөччүлэрбит Таатта улууһун олохтооҕо түөрт оҕолоох эдэр ийэ Яна Стручкова түөрт ыйдаах оҕотугар Самааҥҥа төрүөҕүттэн катаракта диэн ыарахан диагноһы туруорбуттар эбит. Кырачаан киһи суһаллык Москваҕа икки хараҕар операция оҥотторон туһалыыр кэрэни, күн сирин сырдыгын көрөрүн туһугар Таатта дьоно үтүө санаа акциятын биллэрэллэр. Өрөспүүбүлүкэ олохтоохторун самаан чөлүгэр түһэрин туһугар күүс-көмө буоларыгар ыҥыраллар. Ыал көмүстэрэ самааннаах сайына түөрт ыйдаах игирэчээннэр. Убайдарын кытта 15 уонна 9 сыл арыттаах төрөөбүт күүтүүлээх күндү дьон. Дьиэ кэргэн уу нуһараҥ олоҕо биир түгэҥҥэ эмискэ өрө ытыйыллан, ийэ киһи Яна утуйар уута көтөн, сүрэҕэ кыланай манан, тоҕо, хайдах тыныйытыы үүйэ-хаайа тутар. Оҕолорун кэтэһэ сылдьар кэмигэр, күн сирин көрбүттэрин да кэннэ чинчийиилэргэ самаан доруобуйатын туругун өрүү үчүгэй дииллэрэ. Бэс ыйын 13 күнүгэр доҕотторо кырачаан киһи хараҕар туох эрэ маҥхайарын бэлиэтии көрбүттэр. Эмчиттэр түмүктэрэ этиҥ саалларыныы көһүппэтэх, күүппэтэх өттүттэн буолбут. Вадим Константинович Четвертаков диэн детский офтальмолог көрбүтэ уонна сразу туох диэбитэ Врожденные катаракты диэбитэ. Раз УЗИга диэбитэ Лөхпө оҕолары туон олору кэтэһэннэрин туран бэйэтэ ыксаабыт аҕай онно кэлэн туохха срочная операция барахатын надо диэбит. Оҕом көрбүт, обе глаза диэбит. Тугунан биир хараҕа полностью диэбитэ, иккис кыракый поражениелаах хараҕа маннык сырдыкка реакциялыыр диэбитэ. Кырачаан самаан көрөрүн туһугар сүүрүүнү-көтүүнү Яна чугас дьүөгэлэрэ Надялаах Анюта саҕалаабыттар. Бастаан утаа Яна көрдөһөртөн дьоҥҥо тахсартан туттунаары гыммытын, барыта оҕо туһугар диэн тыллар тута санаатын сааһылаан, ыгылыйбыт, аймаммыт бэйэтэ арыый уоскуйан, билигин ийэ киһи көмүс чыычааҕа көрөрүн туһугар бары күүһү, кыаҕы туһанарга бэлэм. Дьүөгэтэ Надя быыс буллар эрэ өрүү аттыгар көмөтүнэн, сүбэтинэн өйөбүл, тирэх буолар. Көрүүлээх баҕайы, олох олорон да турбат, ытан да турбат, олох бэйэтэ үһүгүн аһаабакка, үһүгүн утуйбакка дьиэ курдук оҕолорун көрө сылдьалларыттан, сэбиитин ытыырыттан, оҥоруттан олох сүрэҕим ыалдьар. Оттон оҕолоруга кытаатан самаан көрөрө буоллар диэн курдук. Бүтүн Таатта улууһа күүстээхтик поддержка оҕото буола туралларыттан киһи астынар, өссө даҕаны көмө киирдэр. Дьону бу олох бүтэһиктии олох көрөн кэлиитэ буолла. Ама тыыннаах киһи буолан баран киһини хибэкки кэрэтин, күн сырдыгын этэркэлы көрүө этэ буолла. Биллэрии тахсарын кытта үтүө дьон тута көмөлөрүн уонна кынаттыыр баҕа санааларын ыытан барбыттар. Верхоянскайтан аймахтара, Таатта олохтоохторо, эбээ, эһээ алтыһар дьоно, Яна доҕотторо, билэр-билбэт дьоно ким кыахтааҕынан харчы ыытан, Яна махталыттан хараҕын уута тахсар. Бар дьон алгыһынан айаммыт арыллыа, оҕом ийэ мичээрин, олох кэрэтин көрүө диэн бигэтик эрэнэр. Оҕунан биһи күстээхпит, көмөлөспүт дьоммутун барытын көрүөхпүт, бултуу барыахтаахпыт. Балтытын көрүө, мааматын көрүө кини. Кыайыахпыт биһи абааһырыт. Диагноз турарын кытта операцияҕа ирдэниллэр анализтары ааһан, Москваҕа Федоров аатынан клиникаҕа докумуоннары хомуйуу саҕаламмыт. Биир уустук анализ түмүгэ бу от ыйын ахсыс күнүгэр биллэр. Күнү-дьылы куоттарбакка ыарыы өссө дириҥии илигинэ ийэ оҕотунаан айанныырга бэлэм. Ыҥырыы түргэнник кэллэр ханнык, кэтэһэртэн, күүтэртэн ордук сылаалаах суох диир Яна. Бу уустук операция кэлэ-бара айан биллэн турар үгүс үбү эрэйэр. Самааҥҥа көмөлөһүөн баҕалаах үтүө сүрэхтээхтэри ыҥырабыт. Күн киһитэ көмүскэс, айыы киһитэ аһыныгас. От ыйын ахсыс күнүгэр Манчаары оонньууларын чэрчитинэн аан маҥнайгытын Кырсаада куо күрэҕэ ыытыллыахтаах. Бу күрэххэ кыайыылаах кыыс кэтэр хоруонатын от ыйын иккис күнүгэр киэҥ араҥа дьүүлүгэр таһаардылар. Бу хоруонаны Сергей Потапов Горнай улууһун олохтоох маастара Галина Дьячковская бэлэмнээбит эскииһинэн оҥордо. Онон дьэ салгыы бу сюжеты интэриэһиргээн көрүөххэ. Чыҥкыныыр кыстыктаах күөрэлдьийэр балталаах, кытыастар кыһалаах күпсүөр күөттээх, Үөһээ Дьааҥыттан төрүттээх уран тарбахтаах маастар Сергей Тимофеевич киэргэли симэҕи үксэппитэ ахсыс сыла барда. Уни сыллах Якуга үөрэммитим. Якут Якуга үөрэнэн баран, бүтэрэн баран, Петр кэнтэ манна сразу кэлбитим киэргэ. Киргэ үлээтим үс сыл буолла. Быаҕынан, мааннан, муоннан бір бартын оновадан дегит. Күнү күннээн чапчыйар, биинтэ быһар, сурууктуур, уус бартын хааччыйар, уус барыны оҥортуур. Манчаары оонньууларын чэрчитинэн маҥнайгытын ыытыллар Кырсаада Куо кыайыылаах кыыһа кэтиэхтээх хоруонатын Горнай улууһун олохтоох мастара Галина Дьячковская бэлэмнээбит эскиһинэн Сергей Потапов оҥорор чиэскэ тигистэ. Иэйиитэ киирдээнэ быдан үчүгдүк уһанар, быдан аккуратно оҥорор, үөрэ-көтө киһи оҥорор. Киһи да бэйэтэ сэниэтэ сэниэлэнэр даҕаны дии курдук. Типа утуйар угум умнайан баран, агыргын хайыргы умнайан баран, үлээр киирээна. Оннук үлэлиир. Күлүмүрдэс хоруонабыт кэрэ симэх уус илиититтэн чочуллан таҕыста. Таҥара табатын курдук таҥнаннар, сир симэҕин курдук симэнэннэр, от ыйын ахсыс күнүгэр кэрэ аҥардарбыт Кырысаада Куо күрэҕэр сүрэхтэниэхтэрэ. Бу күрэх сүрүн уратытынан, сүрүн фишкатынан диэххэ сөп буолар. Бу кыттааччы кыргыттар бары спортсменкалар буолаллар. Ол курдук барыта бу 11 кыыс ортолоругар 11 спорт федерациятын көрүҥнэрэ баар. Хас биирдии кыыс спортка ыкса ситиһиилэрдээх буолар эбит уонна квалификациялаах кыргыттар буолаллара биһигини үөрдэр. Онтон Кырсаада диэн конкурс аата этэринии бу Саха сиригэр сэдэхтик үүнэр сибэкки буолар, олус кэрэ сибэкки. Ол курдук бу биһиги эмиэ күннээҕи олохпутугар спортсмен кыргыттары мээнэ түбэһэ көрбөппүт. Онон спортсмен кыргыттар бу элбии туралларыгар кыыс аймахха спорду тарҕатааһын, спорду пропагандалааһын уонна кыыс эдэр оҕолор бу спортка ыкса ситимнииллэригэр туһулааһын буолар бу конкурспут сүрүн соруга. Бұл күрэхпит бу аан маҥнайгытын ыытыллар, онон бу маҥнайгы холуннуубут, маҥнайгы күрэхпит, маҥнайгы опытпыт үрдүк таһымҥа ааһарыгар сүрдээҕин диэн эрэнэбит уонна хас биирдии кыттааччы кыргыттарга ситиһиилэри баҕарабыт. Бу конкурстан тирэҕирэн килэр бу олохторугар эмиэ сүрүн саҥа соруктар турдуннар, саҥа сыаллар баар буоллуннар диэн этэбин. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин мин дьэ мэдээллэр ортолоругар олоробун. Ол курдук Манчаары оонньуулара буолара дьэ бу тиийэн кэллэ. Онуоха биһиэхэ бүгүн Баһылай Манчаары аатынан Саха төрүт спордун киинин производственнай технологическай лабораториятын начальнига Диана Баишева бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн олорор. Оттон Диана бу Манчаары оонньууларыгар дьэ кыайыылаахтарга хайдах мэдээллэр биэрэллэрин көрдөрүөҕэ. Уонна оттон бу кэпсиэҕэ уонна кини бэйэтэ автор буолар дии. Аха, Диана кэпсээрэ. Бу буолары турар Хүбэ биирис Манчаары оонньууларыгар организационнай комитетка биир чопчу биир хайысханан дьарыктанабыт. Комиссия по награждению и наградной атрибутика диэн. Александр Николаевич Кимкимен салалтатынан үлэлиибит. Онно биһи элбэх баай направлениеларга үлэлиибит бэйэбит испитигэр. От места награждения, от церемонии награждения, вплоть до текста награждения, грамот, дипломов оҥоробут. Бу эһиэхэ көрдөрүүгэ аҕалбыт наградной предметтэр диэн буолаллар. Онно бу ортотугар турар кубок, уонна медали кыайыылаахтарга, призердарга, тренеры чемпиона уонна многоборье биһиэхэ национальное многоборье уонна северное многоборье диэн бар. Ол хас биирдии көрүҥнэригэр эмиэ бастакы иккис үһүс буолбут кыайыылаахтарга туспа медаль оҥортоотубут. Бу уратыта диэн холобура биһиэхэ маннык сыал задача туруорбуттара. Хүбэ биирис манчаары 2000 хүбэ биир сылга хөп түбэһэр эбит. Оны хүбэ биирис үйэҕэ. Ол идеяны арыйан көрдөр диэбиттэрэ, онно сразу маннык курдук концептуально токуйдааммыт холобура кубокпытын биһиги бile астрологияҕа баар предмет курдук ити сыһылалар хөп түбэһиннэрилэрин көрдөрө сатаатыбыт. Холобура бу кубокпыт биһини эргийэр. Бу манна баар орнамент холобура хөп түбэстэҕинэ биһиги бу Манчаары оонньуулубут этэҥҥэ ааһыахтаах уонна бу кыайыылаах команда именно бу даатаҕа именно бу маннык күҥҥэ бу оонньууга ылбыт диэн бу маннык философскай ис хоһоонноох буолар. Наһаа үчүгэй. Көрдөххө олох ханна эргиэри көрдөрөҕүн. Ол илин кэбиһэр курдук киһи эрэ манна ылан баран уу. Ээ, барыта инник эргийэр дии. Бу. шариктар холобура бу хүббэ биири соонньу, хүббэ биири сүүйэ онда. Ити аллара сыллара сылдьаллар эбит. Манна буоллаҕына бу көрүҥнэрэ да. Аха, көрүҥнэрэ. Ульяновск, Москва диэн бу туоҕай? Бу өссө биир уратыбыт диэн холобура бу федеральный проектка киирдибит. Онно спорт норма тур диэн федеральный проект именно Бэрдьигэстээхтэн саҕаланар уонна Москваҕа тиийэр диэн сылы быһа буолар. Онтон саҕаланыыта инник биллэр дааталар, онно улахан событиелар хөп түбэһэн хааллар. Онно бу комиссия би олус дойон долгуйабыт, онно олох наһаа эппиэтинэстээх, онно чуолкай буолууну диир эбит күлэ. Бу наһаа үчүгэй маны олох астына көрдүм дии. Олох илин кэбиһэр курдук киһи эрэ кыайыылааҕар бу барыларыгар бэриллэр да? Аха, барыларыгар биллэр спортсменнарга, кыайыылаахтарга тоҕо бу маннык сиэдэрдик оҥордубут диэтэххэ да, бу билэрбит курдук пандемия кэнниттэн бу оонньуу буолар да буолбат дуу, өссө хайдах балаһыанньалаахтык буолара спортсменнарга наһаа күүтүүлээх, онно бэйэбитигэр эмиэ онно кинилэр наһаа элбэҕи уураллар холобура сыраларын-сылбаларын онтуйдара барыта тэҥнээхтик достойно сыаналаныахтаах диэммит биһиги маннык сиэдэрэйдик оҥордубут. Онно кэлэр кэнэҕэски ыччаттарга бэйэтин дьонугар үйэлэргэ үйэлэргэ хаалар гына бэйэтин дьиэтигэр киэргэр курдук буолуохтаах диэн ол иһин киһи сразу тута көрдөҕүнэ били эмоционально киһиэхэ үөрүүнү аҕалар диэн Наһаа үчүгэй киһи эрэ манна киэн тутта ууран туруох курдук үйэлэргэ холобур оҕолоргор иһиэннэргэр көрдөрөргөр үйэлэргэ хаалар буллаа дии. Ата эйиэхэ Диана махтанабын наһаа үчүгэй кэпсээтиҥ уонна бу үлэлэри дьэ өр кэмҥэ оҥорбут өр кэмҥэ токкуйдаабыт буолуохтааххыт ону дьэ аҕыйах хонугунан дьэ бу мэдээллэр сотору кэминэн бэйэлэрин дьонун кыайыылаахтарын арааската булар буолуохтаахтар. Махтанабын бу сырда кэлэн ыалдьыттаабыккар. Күндү көрөөччүлэрбит отто бу бириэмэҕэ эһигиннин эпиирбин түмүктүүбүн. Хассыҥҥыттан дьэ бэрдьигэстээхтэн быһа эпииргэ холбонооруҥ саҥа күн хассын бэрдьигэстээхтэн тахсыаҕа. Көрсүөххэ диэри этэҥҥэ сылдьыҥ, доруобай буолуҥ.